Pozdrav djevojčice i dječaci, dobro nam došli u još jedne prave igrače. Večeras sam s vama ja, vaš dobri Anđo, i pripremila sam vam puno iznenađenja. Kao prvo imamo tu poklon paket za današnjeg pobjednika od našeg sponzora Kubeta, koji su vam pripremili hrskave kockice Kubete, okusa piletine, šunke, gljive, pice. Odlično, tu su još i mi, tu čokoladice i naravno žvake raznih boja i Bobeto gumeni bombončići. Zato nas zovite danas na broj 203 444 203 666. A kao što znate, još malo nam dolazi Sveti Nikola. A mi smo vam pripremili jedno iznenađenje i pozvali smo Svetog Nikolu danas u emisiju. Znam, ne vjerujete, jel da? E pa vidit ćete, Sveti Nikola je jedan dobar čovjek i moj dobar prijatelj koji živi sa mnom u raju. I on će danas doći i pozdravit će sve vas prave igrače. On je jako dobar čovjek i pomaže djeci i siromašnima. I kada je bio jednom upoznao jednog siromašnog čovjeka koji nije mogao udati svoje kćeri, on mu je ubacio novčiće kroz dimnjak koji su upali u čizmicu. I zato se danas na Svetog Nikolu stavljaju čizmice na prozor. Ako ste bili dobri, on će vam donijeti poklone. A ja se nadam da Sveti Nikola uskoro dolazi. Evo, čujete zvono? Dolazi nam Sveti Nikola! Pozdrav, Sveti Nikola! Pozdrav, pravi igrači, pozdrav, draga djeco, pozdrav, djede i bake. Kao što sam vašim roditeljima i djedovima donosio nekad poklone, tako ću vama na Svetog Nikolu. Ali došao sam ove godine zato što mi jako puno djece stavilo platne čižmice u prozor. Dakle, djeco, kad budete stavljali čižmice, lijepo i operite, sredite, pa ću vam ubaciti darove. Kao što znate, već sutra u nekim krajevima svijeta dolazi moj dan, 6. kad ću ja dijeliti darove. Ali pošto sam čuo da ste vi jako dobri pravi igrači i pošto redovno gledam vašu emisiju, a i Anđel mi je rekao da je ovdje jako fino, ja sam odlučio prije nego krenem dijeliti darove, doći ovdje kod vas u emisiju i cijelu emisiju ću se družiti sa vama. Možete me pitati šta vas zanima, reći šta treba donijeti u čižmice. Znači, ja znam, nema problema, ali vi mi svejedno ispričajte šta treba. Dakle, hoćemo se igrati, jedva čekam, sviđa mi se ona vaša igra, kako se ona zove? Memori. Memori, ja to uvijek, ali ide mi ne. Čuli ste, pravi igrači. Telefone u ruke i brzo nas nazovite. Halo. Neku pjesmicu Svetom Nikoli. Može. Hajde. Pa, pliva paća družba sva. Pa, pliva paća družba sva. Sipačići jednaki, majci patke najljepši. Samo jedna drugčije misli patka što li je. Ružno pače viću svi, nikoga ne voli. Što nevolja trpjelo, skrivalo se, bježalo. Što je bilo čuče sad, to je pače labud mat. Na jezeru pliva za najsretniji labutaj. Odlično! Ja odmah mi više ni štapne treba kad me djeca ovako razvesele, fino pjevaj. Čak mi ni štapne, ali odmah mišća s reuma sve proći. Alisa, hoćeš nekog pozdraviti? Može mamu, tatu, brata, Svetog Nikolu, vašu sudi režiji, Anđela i sve koje poznam. Hvala ti, Bog! Bog! Jeste vidjeli, pravi igrači, kako nam je Alisa to lijepo otpjevala. Svetog Nikolu je sad razveselila. Je, i ona mi je dobra trala la la la, stiže Sveti Nikola, ona sam već znam na pamet, jako mi se, djeca imaju jako lijepe pjesme o Svetom Nikoli. Ovi stariji mi zabušavaju, ko da su zaboravili da sam i njima donosio darove, pa onda toliko ne pjevaje. Ali neka, meni je bitno da mi djeca pjevaje. Ja onda uzem svoje zvonce i lijepo ovako, op. Malo zaplešu Sveti Nikola. Halo. Ja sam kada malo išća se ovdje, vidite vi sinko i čižmicu u prozor. Još samo da kažem, mi već večeras dijelimo darove, da pozdravim djecu u domu Klasje,
gdje poslije emisije dolazimo. Nemojte ako nas gledate se brinuti, mi smo malo sporiji. Anđel je brz, on doleti, ali ja sam star čovjek, pa dok ja polako došepam za Anđelom, ali uglavnom večeras stižemo. Čak je i mađioničar Josip obećao da će doći sa nama da je tamo izvodi trikove. A reci mi, gdje ćemo ovoga vikenda moći gledati našeg mađioničara? Večeras vidim da nije bio, jako volim gledati mađioničara Josipa, tako ima dobre trikove. Ovaj vikend možete gledati Klauna Jozu i Dobru vilu u Avenue Mallu u Osijeku od 11 do 1 i od 5 do 8. Subotu i nedjelju. Znači pravi igrači, ako želite dođite u Avenue Mall i pogledajte, bit će sigurno zanimljivo. Claudio Ozor je bio tu isto u emisiji, pravi one figure od balona. Šteta, ja ću se tamo malo odmarati jer tamo ću podijeliti svima darove, pa onda ću se uzeti malo vikend da se odmorim. Baš me zanima ko je večeras pobjedio. Još eto da vam kažemo, današnja pobjednica je Laura. Bravo Laura! Eto, Sveti Nikola ti je donio sreću. A ti po svoju nagradu možeš doći u ulicu Hrvatske Republike, broj 20, svakim radnim danom od 8 do 16 sati. Pravi igrači, ja se nadam da ste bili svi dobri i da ste već očistili svoje čizmice i nešto zaželili. Sveti Nikola će vas opet posjetiti, kao što je rekao, i Anđeo naravno, u četvrtak, a tada će s vama biti i Dobra vila. I naravno u petak, da čujemo što ste sve dobili. Uvijek bude zanimljivi dogodovština. Joj, svašta bude. Jedan mi je ostavio pantalone u prozor umjesto čizmice. Ja pričat ću vam sve u petak kad se vratim. Znači, djeco, sutra navečer lijepo prati čizmice, sve staviti u prozor i Sveti Nikola vas neće obići. Želim vam sve najbolje i vidimo se. Bog! Bog!